Halo guys, jadi hari ini kita mau bikin obat tradisional buat batuk. Soalnya si Ken lagi batuk guys. Nah kita siapkan bahan-bahannya ada habatus sauda, habatus sauda, madu, terus lobak sama sereh tuh jangan lupa. Oh iya jahe sama lemon juga. Nah ini serehnya kita potong, ambil yang di bawahnya. Terus lobaknya kita kupas dulu. Aduh kelamaan ya kupasnya. Nah loh kok udah jadi. Nah jadi tadi semua bahannya aku rebus guys. Terus kita masukin lemon, terus kucurin